Ccix Deḥman ad d-iɛeddi, ad d-ifk ddeɛwa n lxir. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yemla-yaɣ ayen ur nessin. Ṣṣalat ɣef Nnbi ṭṭaher i d-yessawḍen lexbar akken i t-id-yumer uḥnin. Ṛebbi fteḥ-aɣ lbaṣar, ad yers lxaṭer, d kečč kan i d lmuɛin. Ay aḥnin ay aǧebbar, qil-aɣ ma nɛater, teǧɛaleḍ-aɣ deg ṣṣaliḥin, init amin a lmumnin. Ad wen-iniɣ sslam Ṛebbi Nnbi fell-awen, s lemḥibba ḥlawen, kkes-d ulawen, ncallah. Azul fell-awen akken ma tellam, yal yiwen s yisem-is, yal yiwen s wazal-is. Ad wen-ifk Ṛebbi lxir n tixir, ncallah. Ad wen-ifk Ṛebbi sser d liser d talaba n sser. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi ad txeddmem, ad tferḥem. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi deg lxir, ad tqeṭṭum, deg ccer ad tenǧum. Nefṛeḥ mliḥ ass-agi s leqdic ay atmaten. Ma yella kra n lfayda ara d-nawi, ad d-nini mazal lxir, mazal irgazen. Madam mazal irgazen, tudert tessefraḥ, ncallah. Madam mazal iɛeggalen n lxir, mazal lxir, ncallah. Wa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iqqar-d: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Izwar-d gma-tneɣ yenna-d: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Lɛibad atan ḥeyyun tirwiḥin ay atmaten, semnaɛen-d tudert n medden, ka'annu semnaɛen tudert kamel. Ad sen-iniɣ ad wen-ifk Ṛebbi lxir n tixir, init amin, ncallah. Ad wen-ifk Ṛebbi sser d liser d talaba n sser. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, ad txeddmem, ad tferḥem. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi deg lxir, ad tqeṭṭum, deg ccer ad tenǧum. Awer tegrem ifassen-nwen deg lqella. Ad wen-d-iheggi Ṛebbi qbel ad txaṣem, ncallah. Lḥaǧ d iɛeggalen n lxir akken ma llan, ad sen-iɛewweḍ Ṛebbi s lxir, ncallah. Ad sen-d-iheggi Ṛebbi qbel ad xaṣen, ad iǧɛel Ṛebbi leɛtab-nsen deg mizan lḥasanat, ad ɣ-iṣṣer Ṛebbi ddunit laxert, ad iḥrez Ṛebbi tamurt-nneɣ, ad ɣ-iwefeq Ṛebbi lxir n tixir. Amin, walḥemdulillahi Ṛebbil ɛalamin. Tanemmirt-inek. Iyya, Ccix Yagan. Iyya, iyya. Ad tekkim akk i ddeɛwa. Ntiki akk, bismillah. Ad tekkim. Ntiki. Ad nečč ṭṭaqa-agi. Allah, ya Ccix Ḥmed. Inchallah. Bismillah, Allah ibarek. Ad nečč dagi. Allah ibarek. La couleur beqwa, mec. La couleur beqwa. Bleu, bleu et blanc. Bleu et blanc. Ula la couleur-nni ki beqwa, tedda-d bleu, ha? Allah ibarek. Allah. Allah ibarek, Allah ibarek. Ad iwefeq Rebbi, inchallah. Bilbaraka, bilbaraka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeḥrez Rebbi gma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ya Ccix. Bilbaraka. Ya ɛini tura dagi, qqim kan yid-k. Allah. اللهم صل على الرسول. Ddeɛwa lxir i lḥaǧ, ad s-ibarek Rebbi. Ad yejɛel Rebbi ṣṣadaqa, ṣadaqa meqbula. D tin ara ixedmen fell-as, d tin ara t-yesseḥlun, d tin ara d-irnun lxir, d tin ara d-yawin tagmat akk i Uqbu, d tin ara ifetḥen tiwwura lxir. Inchallah d ayen ara ixedmen fell-as i ddunit d laxert. L'association ad ten-yeǧɛel ad xedmen, ad ferḥen, kunwi inebgawen lḥerma, ad ken-iḥrez Rebbi, ad iseqwu Rebbi lxir, ad ifk Rebbi lxir, ur nettixir imawlan lxir. Amin, walḥemdulillahi Rebbil ɛalamin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.